Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí muhtaram bái en bála asó buli. Ore cúkuriya, bóut murubbi ókkol koumor mutallek, koumor halotor mutallek onora hotábattá hoiyó, zedún bái en de hoiyó murubbi ókkol. Bekkúnor cúkuriya, Allah subhanahu wa taala bekkúnor jazaye khair do mor bái en. Yar baade ekkán hotá fura Rohingya koumore hoitam mone hoó de mor bái en. Aijja de azi 6-7 bosór fán Rohingya refugee kemfor maze dehór Rohingya ókkolore hondilla gorí mozlum hodúnore zulum gorér. Moidanor hotá añí ítara no hoiyum. Moidanor mutallek zará ham gorér, ítara añárattún aró bout bála behétor zane, ítara torika loi gorí zaibo Allar modot loi. Hás gorí Rohingyar refugee kemfor mutallek, ó Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol, onorar mutallek, onorar loi muhateb. Añára Bangladecor hókumot zinnó yar age guzori giyói zalem hókumot, Allar gozob foijjé, íbattú dháke foijjé. Íba dháki baade ar uggúa yayi damadhá hoiyóre, yayi hókumot hoiyóre, Einsong Asoya hoiyóre ziba uçí aiccé. Dhaktor Yunus sáb, Allah íbare hefazot gorouk, lamba hayat douk. Rohingyar mamalare goríbolla buli Allah íbare toufik ata gorí douk, duniyar uddú hátot loi. Íbar especial onora fúinno, boyan onora fúinno. Ar foila cúrur hádof óibo de yián, madhai óibo de yián de asé, Rohingyar masala yiánore hál gorón. Íba foila cúrur nizor zubane hoiyé de hotá, onora fúinno. Ei fura Rohingya koumore hoitam mone hoó de bazi ókkol, íba Rohingyalla buli fursot. Íba zará Rohingya hók halalir sáte ham gorór, Arkanor zominolla, nizor Rohingya koumor azadilla, onoralla buli yián ekkán fursot. Keén fursot de buzáile buzíba. Bangladecor maze zalem hókumot íba dháki giyói, yá zennó hókumot aiccé, íba Rohingya ókkololla beci behétor. Allah ye de asé, Rohingya ókkololla hás gorí Allah ye bodoli diyé, añí hoiyum. Rohingya ókkolor masala yián hál goríbolla buli Allah ye de asé, añáráre mouka diyé de Rohingyare hoiyum añí. Tóile Allah ye diyé de mouka íbare añára kodor goijjum, íbare de asé añára nakodori no goijjum. Tóile Einsong Asoya yayi damadhá Dhaktor Yunus sáb zetodin fán íba komotar maze asé, hókumot no óileyo ók de no, yayi damadhá íba zeto bosór asé, 1 bosór ók, 2 bosór ók, 3 bosór ók, ar moto bút no óiti, ar moto bút óiyore Bangladecor maze ar uggúa hókumot boibar agottú zetodin fán Dhaktor Yunus sáb asé, ére bútore, e fursot íbar bútore Rohingyar mamala, hás gorí kemfor mamala yián hál gorí fela foribó Rohingyattú, Allar modot loi. Abbar hoiba inde buzó fán. Bangladecor yayi damadhá Dhaktor Yunus sáb íba zeto bosór asé, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, zeto bosór óibo, e fursot íbar maze Rohingya refugee kemfor maze ziín dhahait ókkole mozlum ókkolore zulum gorér, íba zennó óibo, ze óibo, ze óibo, Bangladecor Rohingya refugee mozlum ókkolore ziíne zulum gorér, iínore ruki fara foribó fursot íbar bútore. Yián Rohingyattú beci beci kéyal gora foribó. Moidanor masala yián moidani ókkole zane, baáttu zarattú modot gora fore híin, hon torika loi gora fore híin onora zano, añí party bar no zair. Hás gorí Rohingya refugee ókkolor masala ziín refugee uore zai zulumor, iínore fursot íbar bútore hámaká zendilla torika loi faro, onorattú ruki fara foribó. Rohingya refugee maze honó hátiyar dóijje de tonzim, honó dhahait party tái no faribó. Dehór onora Bangladecor yayi damadhá Dhaktor Yunus sábor speech onora fúinno, Rohingyar masalare añárattú mani foila cúrur añár hádof óibo de yián, Rohingyar masalare hál gorí don. Fura duniyar uddú íbaye zanai raikké yián. Etolla hoóidde, ei Rohingyalla buli hás gorí íbaye añárare, mani Allar modot loi, incállah, biiznillah, Allar torfóttu añárar uore rahám korom óiye yián buzó Rohingyar uore. Fursot íbar maze Bangladecor Rohingya refugee kemfor maze ziín zai zulumor, iínore Rohingyattú ruki fara foribó, Allar modot loi bazi ókkol. Yián kéyal rakiba, Allah yián maze kamiyab gorouk. Mozlumore ziíne zulum gorér, iínore Allah ye hálak gorí felok, íba zennó óibo goi. Zendilla torikar faro, hókumot yá asé de, yayi damadhá íbar hátot loi zinis yiánore ruki fara foribó, incállah, biiznillah. Te buzái dibolla buli Allar modot loi házir óiye de mor bái. Foila cúrur maze añárattú buzá foredde, yián óiye de Naranjara media. Naranjara media hoó de íba Mogor boma gore de media íba, yián buijjó né? Te Naranjara mediattú lekédde, hoó de Meyu Thaundang, hoó de fura Meyu Thaundang, ziba Meyur far asé. Íbare hoó de Mog bagi ókkole, mani Lungcúi ókkol barái diyé, decítti ókkol hoó de aite zaite aram ói giyé goi. En hoiyóre headline or maze lekíbo, tarík óiye de February 4 tarík, 2025. Naranjara mediar hóbor eriya. Nizottú lekédde Maundaw hárir maze hoóde Meyu Thaunda zinnú asé, mani Meyur far. Ibá fura Meyur faroré hoóde Mog bagi e partir torfóttu hoóde nemi cíling goijjé, geit ókkol barái diyé, cek pos ókkol barái diyé, mani ítara de asé, e partir torfóttu, mani elaka sák gorí félaiye, Meyur Thaunda gorí sák gorí félaiye, geit ókkol barái diyé, ítara lung ókkol barái diyé, tálla buli, decítta ókkol hoóde aite zaite aram ói giyé goi, en hoiyér hóborottú hoiyé, en hoi lekí dé. Yían issú lekédde aró hoóde hondilla, ARSA uore elzam diyóre hoóde, ARSA party hoóde íbaye hoóde, rastar maze manúic aá-za gorédde, ítarare hoóde moicca ekkán mare, ítarare hoóde mani, zulum goré, hétolla buli hoóde, decítta ókkolore hoóde ítara target rakíyore hoóde ítara de asé mara dóra goré, hoóde hétolla buli, manúic ókkol de asé mara há, en hoódde. Mani ARSA dore tara solafira gorí no fare. Hétolla buli Mog bagiye lungcuye barái diyé de hoitó saádde. Toi yar baade hoódde, hétolla hoóde zin manúic zon hoóde mara dóra goré de hétolla buli hoóde Mog bagir torfóttu Meyur Thaunda goré hoóde nemi cíling goijjé. Yar baade hoóde rasta gáñth zin ókkol asé, zin lungcuye ókkol barái diyé. En hoiyóre Rasidongottú uggúa Rasidongor desa kang U Maung Saw Win hoóde íbaye, U Maung Saw Win hoóde íbaye midiyare hoiyé, Narendra midiyare hoódde. Hotá buijjó né? Te ibá midiya óiye de Mog bagir midiya. Buijjó né? Te Mog bagiye, iya ki cúru goijjé só. ARSA ye bóle, mani pablik ókkolor uore hámla goré, ítarare de asé solafira goittó no de, hákikotor maze pablik nai beggún Mog bagi ókkola. Buijjó né? Yían no hoódde ba, yían loi rakí, ó pablikor uore félai zedde. Zen ARSA hosúr bana duniyar modde, buijjó né? Tóile ítara yíanoré de asé lungcuye barái diyé, yíanoré nemi cíling gorí félaiye, Meyur Thaunda goré, pablik ókkol aá-za goitté ehón de asé aram ói giyé goi, en hoiyóre hoódde ba. Hotá buijjó né? Te hákikot zulum goitté ítara goré, eçe Mog bagi baade Mog pablik hoçé asé. Maiyafuain de tuáñra átiyar dóijje mele, Mog bagi ókkolor, eçe pablik Mog honnúa asé de, kena hoó sai? Hín duniyai bekuf hé buijjé de né. Almuhim, iín hítara Mog bagi ókkolor sóbai dehá de ba, ítara zulum goitté ítara gorér, Rohingya ókkolore farattú uçí zogói, en hoiyóre hukum goré, no zaile zará bái tará guli maijjum, yar agottu hoiyé de buinno. Buijjó né? Engori Rohingya ókkolore farattú duñrai di félai, Rohingya ókkolor doulot zin accíl, sasa mana, inore de asé lutfat gorí fara furai di féler. Iín hókkan no hoi, iya tará ki hoór, pablik ókkol hoóde aá-za gorí no fare, ARSA ye hoóde mara dóra goré, hínore hoóde añára to nemi cíling gorí félai, wagaira, wagaira, wagaira hoódde eriya. Te inde tarár midiya hísabe tarár bohóma gorédde, tará añí yar age hoiyí, Mog bagi ókkole ei zalemana hórkot iín cúru goríbar agottú zendilla zendilla paáñçor maze zará zará hangara foré, endilla endilla paáñç ókkole tará banaiyé. Buzón né, midiya ókkole dhákottú tiyag gorí raikké, misá hásá hóbor hoiré duniyaré suk bandibálla. Ar dhákottú óre zulum goríbálla buli paáñç ókkol banaiyé tará. Ar dhákottú Mog bagi ókkol morot de ín de asé, pablikor nozoror maze no aái fare, inore fotafot loi félaibolla paáñç ókkol banaiyé. Ín paáñç paáñç ókkol tará ziyán zetún maze zorurot foré. Buijjó né, tarár mane aibóre cúfaibólla, iín tará endilla paáñç ókkol agottú banai raikké bazi ókkol, buijjó né? Te iín añára Rohingya de asé aijjó bekuf. Iín buzíle Rohingya aijjó bekuf. Te Mog bagi ókkol óilde anikka Mog ókkol, iín óilde anikka Mog. Iínottú hoitto keñcor gura gura buddí, buijjó né, mor báiyain? Ítara keén goillé, ítara hosúri gorí ítarar uore elzam no óibo de, fit no óibo de, Rohingyar uore fit gorí de, paáñç ókkol ítarattú banaiyé agottú lóti, buijjó né, mor báiyain? Te iínore fura Rohingya koumottú buzí fara foribó, mor báiyain. Buijjó né? Iínor hélaf zedún maze lekáleki ókkol goró, iínottú leká foribó, Facebookot, Twitterot, óre óre, Instagramot, iín bekkúla lekáleki gorá foribó, buijjó né? Jazakumullah khair, assalamu alaikum.